Musidɓe wonɓe suivude Assistance humanitaire d'urgence, assalamu aleykum, salmini on hoore teddungal. Haray ko non woniri musidɓe, miɗo salmini on, miɗo yetti on ko fota wona seeɗa. Bonsoir à tout le monde, merci de l'attention, de la confiance, de la fidélité. Je suis avec notre Mohamed Bangoura qui est devant moi. Alors, sans surprise, vous le savez déjà, il est maintenant parmi nous, hein. Donc, haray ko teddungal e mooɗon, après toutes les démarches que nous avons pu faire pour lui là. Haray ko teddungal e mooɗon, neene Hajja ɓe annduɗon ɓen, Hajja Aysatu wonɓe ɓen ka meɗen Bruxelles. Wo ɓe darnande en jaamiije ɗen ko teddungal e mooɗon musidɓe. Ɓay ɓe humpitike o musidɗo meɗen woni ko silmi. Haray ko teddungal e mooɗon ɓe addani en un montant de 1 million de nos francs guinéens. Yen waawu arde soodanen o sagata conci ko waawe yooɓinde mo hootida ka maɓɓe musidɓe. Donc, haray sans surprise, je suis venu avec lui là. On va acheter ses habits ici, inchallah. Haray meɗen ari ka Ablaye Shop, haray ko teddungal e mooɗon. C'est un jeune qui nous suit de près. Il suit toutes nos activités. Haray ko teddungal e mooɗon, nous sommes venus là. What is your name? My name is Momo Bangoura. What is your name? My name is Momo Bangoura. Repeat. What is your name? My name is Mohamed Bangoura. Yes. Come. Allez, mes amours, comme vous le voyez déjà, je suis venue dans une boutique, hein. Hannde mi ari ka Ablaye Rana mi moodi an arti kono way. Ay. Addu be Allah baga. Mo be, mo be ti mari. Sa haali ɗo. Sa haali ɗo. Papa Pulaɓe ɗo siwude. Kono way. Ay jam. Ibra jam. Accu baga ko. O susta micro ko teddungal e mo. Ablaye ko mo. O susti micro. Accu baga jo a juuɗe trop. Mi anndinay ko ɓiɓɓe an ka. A yaano ñama ki gaɗaɗe heɓata ka. Keke liɗɗi, ye, ko peggi la. Mi yehi keke mamuno ne. Liɗɗi ko pop. O mo yata. O yaa o ñaama o heɓata la o mo yata. Heɓata ma. Ka. Mbuɗi ma ɗin faala hannde non. Kono waɗay jam. Kono waɗay jam. Alhamdulillah. Yaafo de meɗen ardi o ɗo. Hara suɓangol mo ɗo conci. D'accord? Waltoɗaa men. Wallahi. Suɓa. Ah, vas-y. Ça va? Ça va. Ok, walle la mi suɓana mo ɗo nan. Ah, mo nawnagoy? Il va très bien. Oɗo non, ndaarne mo simple on ka. Simple on, ça va, simple ji ɗi. Mais size? Hein? Hono no laɓa ka? Ok. Ko jari yeyi talan gooto. Hannde la faalno ma ɗon warete mos koy. Ne? Mos. Ok, vas-y. Ko jari wonala yeyde gooto mi annda. 120 000. Mi mara? Accu. Ko jeelo accata, parce que ko ɗi honno quatre ma cinq min faala. Science o, accu Mariam termugol, accu mi ɗumanno, mi wara ma prix. Mi wara ma prix ji njani. Look this man. Musidɓe, haray ko teddungal e mooɗon ɗo, ɓeɗen ari. O anndaa koy, koy ndam wallito mo. Waaw. Non, ko moƴƴo tun mon mo ndaarande ɗon, ayi. So ɗon faala soodugol conci ma mum, venez chez Ablaye Shop. Teddungal e mooɗon. C'est un vrai. Wala ka no laɓa ka. C'est très classe. La couleur, elle est très bien. Jillay ko seeki seeɗa. Non, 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 s'il te plaît. Mbeɗe fala ittude ɓe ittugol waddama ko ɗuma nana ngennugol ɗuma jillama ko seeki. Accirni toon non. Ndaarani men Lacoste jike, là, c'est très classe. Kawyo. On ɗon kadi? Ah. Est-ce que wona couleur ji? Na, couleur différent tun ni, Mariam. Ayi. Ne. Ndaari ɗum ɗo. C'est pas mal. Bleu ciel. Hein? Ça va? Il y a quatre, non? Ɓay mi sonde mo ceinture. Ka ceinture la? Walla te ba. D'accord. Ceinture la. Ɗin ɗon kadi. On Lacoste ɗon kay, ça va. Oɗe ɗo kadi, mi conci no. Lacoste ko jola ciranta la. Mi wiyata ɗum ɗon ɗa, 90 000. Mara ɗum ɗon kadi. Lacoste ko Non, min ni mara Lacoste 80. Ko ɗum ɗon Lacoste ko ɗum jefa. Yoro waɗa yiɗi mo. Allah. Lacoste ko Ah, voilà, tu vois ce qu'il est en train de faire. Wi ko yeru ko ɗum. Ko teddungal ma, miɗo filmude ma, ça va? Miɗo faami, goy, miɗo faami ka. Miɗo anndi ko programme jokkuɗen ɗo, min ni. Joni Lacoste on ndaari jelu. Ɗinay kadi conci ɗum ɗo. Ok. Tuba ɓe Lacoste mum o. Ok. Allez, musidɓe, ko teddungal mo, il s'agit de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Suivez-moi, hein. Ko piiji kelɗuno ma jonde. Ablaye, ta waɗu conci ɗin ka leydi mi jeeji ma dogude. Jeeji ma. Awa joni na. Ɗin non, non, o couleur trop, je n'aime pas ça, s'il te plaît. Non, non. Couleur on non? Couleur trop, non. Non. Oɗo no laaɓa, ndaaren oɗo. Ah, oɗo plus. Ok. Bon. Ɗiɗo tati. Joni sohna ma, oɗo fare ko jelu. Accu ndaaren taw si hawray. Acci mi jooɗo, ne? Ko combien o wattoto? Essayen ɗon 38, ɗum gasa ka 39, 39. 40, waɗen 40. Ne, waɗen 40. Ɗaren 40. On non ko combien non? 39 non. Kono non hiɗa mi kase. Accuɗa ɓane o passeport wal. Hey kan. Mi inni, ko mi faala kon o soodante, fii yo jokku. Nalani men ngal no siga lawra. Ko fii yo anndu mo duwa ordonnaade. Awa. What is your name? My name is Mohammed. Je te dis, naka e ɓe. Waɗi suus. Nana anglais? Jiiba ɗum seeɗa. Anndi mi yaano vacances Freetown. Wallahi. No hawra. It's good? Eh? No, no hawri. Fine. No hawri, ɗo no hawri. Je te dis. Awa, il faut enlever. Ko jeli e talanga. Français kadi. Ko jeli e talanga. Ɗo e waɗay 250. Mara? Anna Allah fof no jentima. Awa. Mi mara mi inni 250. Jelu ma. Jelu na langa. En tout cas, Mariam, ça, ay, ko dangal on nan. Mara ɗum non, chéri. Donc, aussi, ben, comme vous le voyez déjà, un dimanche, je suis venue faire coucou à Ablaye, parce que c'est quelqu'un qui me suit de près. Il aime bien ce que nous faisons. Franchement, le weltani mo. De passage, je fais coucou à mes tatas. Tanti Bidla Diop, assalamu alaikum, elle est Madame Bari originale. Donc, andi mamun, oh, koro woni ka top, parce qu'elle nous assiste de tout. Tanti Binta, I love you. Je vous embrasse. Hadja Kadiatou no salmina moƴƴa. Et puis Tanti Nabari mi weltanike on fota, on fof mono, je vous love tellement bien. Donc, kana ka sexy wonde so, des raisons pour laquelle nous sommes venus chez Ablaye. Haray donc, heɓale mo ɗo pantalon ji, alhamdulillah. Ayi ka. Ko nandi mi jonnuma ɗo, kono ko minen addi mbuuɗi, chéri. Awa. Ka. Si mbuuɗi nendi ari ko ma conci nendi heɓo. Ɗo kadi woni ɗo tati. Awa sowu ɗo wallina ɗon kadi. Waaw. Eh, Allah, honno men woni? Sallon boy. Okki diina. Sallon bobo. Iro yo ad yewtano men ɗo. Ande ɗi mama. Ko jelu miijiɗaa yoɓugol ɗum ɗo, Mariam? Ye accu. Ko mi mari kon mi hinnuma. Kono faamu quoi. Ayi ɗum ɗo. Joni accan. Ala calcula nan ɗon ɗo. Ɗum ɗo ko 70 wonde waɗata. Yo. Awa, kon jelu. Ɗiɗo. 100, 100. 120, 120. 100, 100 mi mari. An kadi ittu sadaka ɓay ko goɗɗo men addi kama. Accu joni ɗo tun no en fotti. Awa lanni. Ɗo joni 90 000, 90 000. 80 000 ami heɓata. Ya Maria. Ko ɗum ɗo mi mari. Habo mi calcula na horan ka hadda mi calcula kama. Sahulu, ñamatama 240 000 ɗum. Plus 400 000. Ɗum ɗo ko jeli calculé da. 80 000. D'accord. No ɗo. Woni? Ɗo na ka ɗumani, na ka keke liƴƴi ni. Seedino ɗo joni. 80 fois 3, 240 000, maintenant plus 400 000. Oui. Ok, ero ko joni accantama, chéri. Joni waɗi 230. Maran no, chéri. Mi andi mi fenanta, mi hiɗu ma fi ɗum. Eka. Maria, wolo to biddi, biddi de, billahi. Je vous dis, tu as vu? Allah Akbar. Comment pula? Tu attends ce que Ablaye est en train de dire derrière toi, gars. Grand Joe, hey, yow, a tawa ya ɓoto. Min ni mi fokkiti goy. Joni, Mariam. Merci beaucoup. Mes amours, ça se passe comme ça, hein. Ah oui, o darane o Grand Joe ɗo so cette fois. Okken mo ɗum ɗon ko naɓora sarlo. Ka. Eh, ah, c'est très joli. Ono nanta pulaar ay fuy. Non, non, d'accord, mais, accu fiya. Ko ɗo kay ɗumandi. Eh, ndarane mo balle on kaw. Waɗane men, ambalane men ha moƴƴa. Allez, mes amours, Nena Adja Bruxelles, je suis de cœur avec vous. Merci beaucoup, nous suis hyper contente. Jal barka, yo Allah yoɓu on. Yo Allah accu en ha ɓoya juuta. Je fais coucou à tous mes partenaires de confiance. Faites comme Nena Adja, assistez l'autre ONG, Assistance Humanitaire d'Urgence, parce qu'on s'apprête demain matin, Inch'Allah, si tout va très bien, mais wawata nattugol mo ka meɗen, mais ya men iya mawɓe makko ɓen taw, men anda ko honɗum wate wadde ko feƴƴiti kon ɗon, musidɓe. Honɗum o wiɗon ngo? Meɗen mamun ɗo. Laawol maalun to. Ko Allah muuyi. Il faut kodrude Allah. Ko Allah moƴƴi. Allez, mes amours, donc fini pour aujourd'hui. Merci à nos partenaires de confiance. Donc, Mariam Touré, comme vous le savez déjà, la présidente de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Depuis hier, nous sommes avec Mohamed. Aujourd'hui, nous sommes là. Wow. Et puis, il sourit, quoi. Eh, ça. Ah, Mariam. An kadi a wakkilani o jamaa goy. Ko non dura, chéri. Pas comme. Alhamdulillah. Ayno ko lamen on heɓi conci. O holti. O holti. Musidɓe, goso goɗɗo mo sora kadi valise jooni. Walta ɗon men kadi musidɓe, on va essayer de le ramener au village. Naɓe mo ka mawɓe makko ɓen, annden où sont ses parents. Après, sen tawoyi ɓe, se woni e yiitiɓe. En tout cas, haray Sierra Leone fof musidɓe ko teddugal e mawɗo. Mariam Touré arrive. Vous, les fans de la Sierra Leone là. Parce que hannde musidɓe meɗen ɓe Sierra Leone ɓe buy noddi la, miɗo weltani yo. Musidɓe miɗo jarni yo, yo Allah yoɓu, yo Allah accu ɓe naɓa e juuta. Ko honno waɗi Mariam Touré ko Mariam Touré? Mariam Touré kañum tun wawata huunde. Ko onon, c'est vous qui avez valorisé Mariam. Hannde hay ɓe ka ɗuma laamiiɓe ɓen ressortissant ɓe men ɓen to wonno ko noddi la. Miɗo weltani yo musidɓe ko teddugal e mon arrive demain. Miɗo weltani yo nani haa hannde ɓe tippal Sierra Leone. À cause de Mohamed Bangoura, je viens là-bas. I love you. Tenez bien soin de vous. Ko Mohamed Bangoura.